A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu dzalika istiyadul ma'kulil bari wal mutawalladi minhu wa min ghairihi fil harami alal halali. Wa yahrumu alaihi wad'ul yadi alaihi bi syira'in aw ghairihi kama yu'khadhu min syarhil muhadzabi. Qala sallallahu alaihi wasallam yauma fathi Makkah, "Inna hadzal baladal haramun bihurmatillahi ta'ala, la yu'dadu syajaruh wa la yunfaru saiduh." Al-hadisa, rawahu Syekhani. Ai la yajuzu tanfiru saidihi limuhrimin wala halalin, fastiyaduhu wa ma dzukira ma'ahu aula, wa qisa ala Makkata baqil harami, wa qauluhu fil harami halun min dza al musyari bihi ila istiyadi, wa huwa nisbatun muta'alliqatun bis saidi wal masidi, sadiqun bima idza kana fil harami au ahaduhuma fihi wal akharu fil hali, ka an rama minal harami saidan fil hili au minal hali saidan fil harami au arsala kalban fi surataini fayahrumu fi jami'i dzalika. Dan hareuemlah demikian. Nyan musyaru ilaih jih atra nyang ka lheueh geupeugah likot. Permasalahan nyang ka lheueh geupeugah likot, yaitu nyang keulimong daripada atra nyang hareuem ihram, memburu tieb-tieb buruan nyang jeuet tapajoh, nyang haleue pajoh lagi nyang udeb di darat. Meukeusud darat nyang kon laôt, roh ticém, roh lam hawa, bai darat cit nyan. Nyan jadi zalika keunan geuisyarah jih. Sehingga geuisyarah nyan istiyadul makulil bari. Sabab nyan ka lheueh peugah likot, hareuem demikian, yaitu memburu buruan nyang jeuet tapajoh nyang udeb di darat dan atra nyang teujadi daripada atra nyang jeuet tapajoh nyang udeb di darat deungon nyang laénnya nyang tapajoh nyang udeb di darat. Fil harami, pat hareuem pada tanoh hareuem. Hal keadaan demikian buruan berburu dalam tanoh hareuem di ateueh ureuëng nyang halal. Meukeusud ureuëng nyang halal disinoe lawan ureuëng ihram. Hareuemlah buruan tersebut, hal keadaan buruan itu di tanah haram, kon buruan, berburuan, berburu. Berburu di tanah haram, di ateueh ho hareuem, di atas orang yang tidak berihram. Nyan matan jih. Jadi, surah singkat jih ataupun surah tatbik jih, berburu nyang ka geubangsakan keupada tanoh hareuem. Baik ureuëng nyang berburu di tanoh hareuem, binatang nyang buru di luar haram, ataupun ureuëng nyang berburu di luar tanoh hareuem, binatang dalam tanoh hareuem, ataupun kedua-duanya dalam tanoh Lam tanoh hareuem. Nyan geukheun istiyadu fil harami. Jadi watée kheun berburu di dalam tanah haram, artinya geutanyoe nyang tembak lam tanoh hareuem, binatang di padang Arafah ataupun di luar Arafah tadi. Ha, kon di tanoh hareuem. Nyan kira berburu dalam tanah haram. Ataupun geutanyoe di luar tanoh hareuem, di Tan'im. Ha? Binatang ka dalam batasan tanoh hareuem tatembak. Nyan juga istiyad fil harami. Jadi nyan teutap huköm hareuem. Nyoe dua-dua sih ka jeulaih ju kan. Nah, geutanyoe lam tanoh hareuem, binatang lam tanoh hareuem. Nyan kheun istiyad fil harami. Jadi nyang fil harami nyan istiyad. Bukon si Said, bukon si Edo mantong, tetapi ka geunisbahkan istiyad. Wa yahrumu alaihi wad'ul yad alaihi bisyira'in. Dan hareuem di ateueh ureuëng haleue lom oleh memakai kekuasaan, mempergunakan kekuasaan. Nyang ben pikir droen yad hana makna kuasa. Yad basa Arab na cit kuasa. Jadi yadullah taboh arti kuasa Allah nyan hana takwil. Mana na pemakaian bahasa Arab, hana puta-puta arti. Jadi yadullah taboh makna kuasa Allah, ka puta-puta arti, hana puta-puta arti. Bahasa Arab itu yadullah. Bahasa Aceh kheun jaroe kepada kekuasaan. Ha? Nyan lampôh nyan teupo lampôh Teuku Rahman di Malaya kon nyan, jinoe lam jaroe lôn. Nyan keuseudar lam jaroe meunan. Karena nyan kekuasaan. Jadi yad bermakna kekuasaan pemakaian lughat. Walaupun kon wada aslan, tetapi pemakaian lughat. Jadi pakai yadullah kepada kekuasaan Allah adalah pemakaian bahasa Arab. Nyoe bahasa Arab. Kalau lam jaroe, ya peuduek jaroe binatang. Kan lupa. Binatang kulét dak peuduek jaroe kan lupa geutanyoe itrom kan. Nyoe rimueng dak peuduek jaroe, si peuduek jaroe hai mana. Jadi wada yad ini meletakkan kekuasaan, menguasai, mana ji menguasa. Ha, baik dengan tabloe ataupun ngon bloe, ngon kon bloe. Nyan teurimong hibah nyoe jih nyan hanjeuet. Kama yu'khadzu min syarhil Muhadzab, sebagaimana barang yang dipahamkan daripada ibarat kata syarah Muhadzab. Nah, ya, oh nan. Nah. Peue na nyang hana jeulaih, peue na pertanyaan. Saban tu pertanyaan na geupeugah teungoh jeuem, nyan pertanyaan peue laén, ya. Kon pertanyaan ngon kitab. Nyoe pertanyaan ngon tabeuet, lheueh tabeuet keudeh, pane teungku. Hai cah, ya. Jadi pertanyaan beuet siteungoh beuet, siteungoh tabeuet jih. Jadi nyoe peuduek jaroe mantong kon ngon bloe, kon Nyang geusuk, ha? Nyang geusuk, ha, nah. Nyang geusuk. Asai kon peukeujot, ha, kon peuduek jaroe peukeujot, tapi peukeujot walau hana tapeuduek jaroe, karena maksud tamfir kan. Ha, tamfir kira hanjeuet cit. Kan keuneuk bloe. Makna peuduek jaroe menguasai makna jih. Boh tabloe, boh tahibah, boh tasewa. Tasewa teumasok cit. Untuk transaksi lah. Ha. Sabab binatang kleuet mungkin ka lheueh geupeugah likot, kan? Ha, binatang buruan nyan ka lheueh geupeugah likot, hana mungkin kleuet, kan? Asai nyang kheun buruan. Binatang, kon binatang kleuet inoe. Adak beuseuit, asai nyang buruan ka, asai kleuet dasar. Atau binatang ka dua boh, niam. Niam nyan kon binatang seuit. Beutak beukleuet, nyoe hana apa-apa. Tabloe leumo, tabloe kambeng, nyan hana masalah. Beutak kambeng kleuet tabloe, ataupun leumo kleuet, nyan tan ka lheueh geupeugah di likot dah. Ka peugah meukeusud nak hai bak hareuem buruan di likot kan. Mana buruan nyan ka geupeugah. Binatang nyang tamong dalam golongan buruan, yaitu wahsy nyan kon sifeuet droe, adalah sifeuet asal. Kon sifeuet watée jinoe. Walaupun ka istinas, ka berjinak-jinak jinoe, merapati. Ha, jinak-jinak merapati, jinak-jinak merapati. Oh, merapati ataupun nyang item dong bak jaroe dalam nyan, ka seuit. Tapi nyan kira buruan. Tabloe, tapeubloe, tasewa, nyan kheun wada yad. Kon peuduek jaroe geusuk nyan. Kiban saban cit, asai berpindah milik. Ha, ini hansah, hansah. Proses bisa satu pihak. Meunyoe hibah, proses itu bisa satu pihak. Artinya, boleh tidak pada menunggu anda. Oh, hibah itu nyoe. Hibah hanjeuet, sedekah nyoe. Meunyoe hibah harus na ijab, harus na kabul. Nyang keujeuet keu inoe, yah biasa hibah keu aneuk hana ijab hana kabul. Watèe igugat lé waréh, hana salah waréh. Ka lheueh kujok tanoh nyan keu jih. Na teurimong ureueng nyan. Hana peugah-peugah jok mantong. Nyan keu jih, tapi hana peugah jok, hana payah umat jaroe, asai ka ikheun. Nyan ka lôn jok tanoh kah, ka jeuet ikheun nyan kana. Tapi hana nyang keujadian lagèe nyan lé dua-dua peugah. Nyan tanoh nyan tajok keu si jih. Nyan peugah. Ka tajok jih, tanoh nyoe keu si jih, tanoh nyoe keu si jih. Hana ikheun nyoe tanoh nyoe keu droeneuh, tanoh nyoe keu droeneuh, hana ikheun. Peugah teuka lheueh hibah lé yah, hibah jih. Hana hibah, peugah-peugah hibah mantong. Ya kheun hibah, nyoe keu si jih. Ka lôn teurimong kheun. Ha, nyan ka hibah kheun. Nyang keu hibah beuna kabul. Ha. Ya hana geusyarat kabul, yang berpindah milik hana geusyarat kabul, sadaqah. Ata hibah, sadaqah, dhiyafah. Nyoe lhèe boh beda. Meunyoe hibah na ijab na kabul. Meunyoe sadaqah jok mantong hana lafai sapeue sah. Meunyoe dhiyafah lheueh tujoh lam babah baru milék. Tajak u rumoh gob ibeuet. Tacok sikrek kueh tajok keumie nyan hareuem. Antara hana milék geutanyoe, tacok kueh gob tajok keumie ibeuet geutanyoe. Tajok keu aneuk miet saban isin. Hana lom milék tanyoe, pajan milék tanyoe tatangun. Mantong cilok lam babah, peue tangun nyan milék tanyoe. Nyan meunyoe dhiyafah. Nyang keujeuet inoe keusalahan bak geutanyoe, watèe peugöt akikah hana sadaqah. Watèe tapeugöt akikah geutanyoe jinoe nyang keubiasaan hana sadaqah, peue cit dhiyafah. Tasie akikah, tatagun, tagundang ureueng. Nyan hana seudeukah nyan. Peue watèe geupajoh ka jeuet keu seudeukah, nyoe hana jeulaih. Nyang namun nyan kheun dhiyafah nyang gohlom na seudeukah, seudangkan akikah geuyue meuseudeukah. Man peue sah kamoe akikah? Hana jeuet keu nan sah ilôn, kadang atra nyang geupajoh nyan ka takira seudeukah tu. Teutapi meunyoe na tacok saboh balang tajok keu rumoh ureueng gasien di sampéng rumoh, ka na seudeukah. Nyang laén lagèe tapajoh keudroe tu, tapajoh keu gob. Jadi, walaupun hana taucapkan nyoe tangkang. Kiban? Nyoe tangkang rumoh gob, walaupun hana taucapkan. Nyan ka kheun jok nyan. Nyan ka kheun seudeukah. Lafaz seudeukah hana payah ucap. Nyang kheun dhiyafah adalah qidam, takdim. Menghidang ke depan, meletakkan di depan. Yang sedekah adalah taslim, serah. Guna tuju. Ha, guna cok jaroe. Ha, nyoe takheun bak wakil, nyoe neujak jok rumoh jih tu. Ha, jok nyan ka jok seudeukah malah jih. Khauri guna persilakan. Ha, jadi nyang keujeuet keuneuk seudeukah droe, walaupun adat geutanyoe taundang ureueng u rumoh tu, beuna saboh rantang, dua boh rantang nyang tajok keu ureueng gasien, supaya sah, walaupun treuk nyang teuleubeh afdal mandum tajok. Bèk tajak u rumoh tanyoe. Hai tapajoh keudroe teubacut, nyang tajak u rumoh tanyoe 10 droe ureueng geulantoe tapajoh keudroe teubacut jeuet. Tapi ka adat bak tanyoe, akikah nyoe adalah dhiyafah. Meunyoe tajok u pesantren, wakilah kheun. Tawakil bak ureueng pesantren, nyoe neusie, neutagun, neuseudeukah keu ureueng dayah. Nyan kana seudeukah, mandum seudeukah nyan. Bungkôh tu saboh-saboh pluek sapo keujok kan. Nyang keu sedekah, dhiyafah, hibah lah, laén. Ka kiban? Ya. Hana geuteupeue kiban, hana geuteupeue. Seudeukah, seudeukah, seudeukah teurimong, akhzu. Milék seudeukah bil akhzi. Deungon tacok, jadi bak tacok. Watèe jak jok seudeukah Merah Putih tanyoe, lôn teungoh ihram ataupun di lam tanoh ihram kan. Ha, bak tacok, bak akhzu. Nyan ikheun-kheun seudeukah mantong jeuet cit. Ha, ataupun nyan kheun keu itu. Nyoe ka itakyin seudeukah nyan ka kheun nazar. Qaul lazim, nazar fil makna. Lagèe itakyin udhiyah. Nyoe péng nyoe 1000 keu seudeukah keu teungku pulan. Nyan ka wajéb. Ka wajéb seudeukah. Ka jiilzam kheun. Ka lazim fil makna. Ka jikheun hadhihi udhiyah kheun. Nyoe lôn udhiyah. Nyan ka wajéb. Lantaran ka tatakyin buet sunat. Geupeugah lé kitab, hana mungken udhiyah. Seudeukah pun asai ka tatakyin ka wajéb. Nyang menyangkut ngon nyoe ka paih lé kon. Jadi, bila ijok seudeukah bèk tacok. Nah, bila dihibah hana tateurimong, han sah lom. Sebagaimana barang yang dipahamkan daripada ibarat syarah Muhadzab. Geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam bak uroe keumeunangan Makkah, bahwa sungguh ini nanggroe adalah nanggroe hareuem deungon geupeuhareuem lé Allah Taala, la yu'dadu syajaruh, tidak boleh ditebangkan akan pohon-pohonnya. Nyan tan ka lheueh geujeulaih likot, masalah koe kayèe ka lheueh, ha? Wala yunfaru saidu, dan bèk dipeukeujeuetkan ataupun bèk dipeukeujeuet inoe talét akan buruannya, baik bagi ureueng nyang ihram dan tidak boleh bagi orang yang halal. Hanjeuet keu ureueng ihram, hanjeuet keu ureueng haleue. Meunyoe lam tanoh hareuem. Jadi nyang ka lheueh geupeugah likot bagi ureueng ihram, nyang walau kon lam tanoh haleue. Nyan tan nyang ka lheueh neuseurah likot, tapeureulèe tanyoe na mirah pati, tapeulara i gampông. Ha? Nyang gadôh milék. Lheueh ta-ihram tanyoe mirah pati nyan ka gadôh milék. Watèe lheueh tatahallul, soe nyang cok-cok idéh. Memang keubeutulan mirah pati, meunyoe mirah pati ka hijau laén. Ha, watèe ka hijau laén, ka jicok lé aneuk. Ha. Cuma meunyoe binatang kleuet, lagèe meusidjid ka mirah pati, na leuk lam cintra. Wajéb peuleueh watèe tawoe. Wajéb peuleueh watèe ta, hanjeuet jok keu gob. Peuleueh ilèe, ka idrop lom nyan, teuseurah. Watèe tawoe wajéb peuleueh ju. Ipoh, ipoh, idrop cok keu laén, hana masalah. Jok geutanyoe lom jeuet cit. Nyang bèk tajok keu gob, tajok siat geutanyoe jeuet. Nyang jeuet tajok keu gob dalam tajak haji, dalam tajak umrah. Tajok ju kumpulan jih. Nyoe milék keudroe, mirah pati nyoe. Ka geuteurimong. Lheueh geuteurimong kheun. Nyan teuk ateueh lôn haji jok lôn keu lôn. Jok keu nyan. Hanjeuet tajok siat, tajok siat pinjam kheun. Hana gadôh milék. Jadi droeneuh meunan neupeulara binatang kleuet, boh rusa, boh barang kapeue watèe neujak umrah, nyoe gohlom ihram, neupeumulék keu ureueng laén. Dan ka milék, neupeubloe watèe tawoe bèk beungèh. Watèe tawoe ka lheueh peubloe keu nyan bèk beungèh cit, sabab memang tapeumulék. Ha, tapi lheueh tapeumulék takheun, keu watèe lôn harap, ataupun leubeh lom keu lôn. Ya, beudak ikheun jeuet, nyan berarti jih hana menyalahi janji mantong. Menyalahi janji ngon geutanyoe. Nyan namun huköm ipeubloe sah. Lantaran memang ka milék. Sabab bagi ureueng ihram, hana meucéh binatang di rueng gampông, hana meucéh di tanoh hareuem binatang, teutap 10 batang buruan, gadôh milék, milék kali milék. Cok? Oh, hana boleh cintra, hana masalah sabab milék gob. Berarti lam cintra geutanyoe atra gob. Kiban? Ka taidin tapeupinjam cintra keu gobnyan. Maksud jih, geutanyoe watèe tabeurangkat haji, hana tapeumulék keu gob ata nyan. Ka gadôh milék gara-gara talakukan ihram milék. Lam cintra. Keberadaan ikheun nyang lam cintra nyang ikheun wada'iyah nyan. Nyan keuh wada'iyah ikheun tanyoe. Nyan hareuem. Hareuem dosa teuh. Dosa teuh. Nyang keu jih dan dosa gadôh milék lom. Nyang keu jih meunyoe jinoe na telepon, bah telepon ka breueh that cindong na ihram. Ataupun tajok kan, taserahkan. Nyoe dua daripada tajak. Nyoe peureulèe sabab jinoe ka lheueh ureueng jak umrah. Ka lheueh ureueng umrah di rumoh na geubloe cicém, na tiong, mahai-mahai kan tiong kan. Ha. Nyang meujuta-juta yum, 500 juta yum kadang. Hadisa baca ulèe mu akan hadis. Berarti hadis hana habéh inan tan kali geupeugah di likot dah hadis nyan. Nah, mungkin. Tiga kali. Wala yu'dadu syajaruh. Geuriwayatkan hadis nyan oleh Bukhari dan Muslim. Artinya, la yajuzu tanfiru saidihi li muhrimin wala halalin. Makna la yunfaru saiduh, tidak dibolehkan akan tamfir, meupeukeujeut buruan bagi ureuëng nyang ihram dan tidak boleh juga bagi ureuëng nyang halal. Pakon? Sabab lé Rasulullah geularang tamfir yang menyangkut dengan tempat istiad ataupun tempat tamfir memburu. La yunfaru, tempat tamfir. Jadi tamfir saiduh, saiduh yaitu tanah hareuem. Buruan tanah hareuem. Buruan tanah hareuem. Nyan saiduh. Jadi meunyoe saiduh huköm di ateueh mustad. Said itu binatang nyang taburu. Karena yang menjadi ilah jih adalah mustaqnai, yaitu istiad, buruan. Jadi yang hareuem adalah tamfir buruan. Jadi membuat teukeujot binatang buruan. Itu kira teukeujot nyan adalah buruan jih. Jadi lantaran menyangkut dengan buruan, maka terbenarlah lôn surah di likot bunoe, ureuëng di dalam tanah hareuem, binatang di luar tanah hareuem. Nyang geukira istiad fil haram. Fastiyaduhu, maka dalam hadis nyang geupeuhareuem malah tamfir, peukeujot mantong, maka memburunya. Wa ma dzukira ma'ahu, dan barang yang disebutkan besertanya memburu, yaitu wada' yad kan? Bahwa yahrumu alaihi lom. Nah, memburu wada' yad. Nah, nyan ma dzukira ma'ahu. Itu leubeh aula hareuem. Meutadot hareuem. Peulom dia drop. Meutadot dia, peukeujot di hareuem. Peulom dia drop. Yang mana aula? Teuma nyang geupeugah bak geukheun uroe peumerangan Makkah, geukheun hadzal balad. Berarti balad nyan adalah Makkah kan? Hadzal balad. Hadzal kan isim isyarah. Hadza isim isyarah. Jadi, itunyok lé lafai hadza di ateueh teumpat nyang ka geuisyarah, yaitu Makkah. Wa qisa ala Makkata baqil haram. Dan dikiaskan di ateueh Mekah akan keutinggalan haram. Jadi, binatang buruan di luar Mekah lam tanah hareuem, nyoe adalah seubot huköm hareuem dengan kias, bukan dengan hadis. Nyan nyang peureulée geupeugah. Jadi, dalam lingkungan Mekah, nyang dalam batasan Mekah, nyoe dengan hadis. Di luar Mekah, di dalam tanah hareuem dengan kias. Wa qauluhu fil harami. Nyoe kali lam hadis. Qauluhu kheun nyan matan fil harami. Dan bermula kheun nyan matan, kheun nyan Nawawi fil harami, fil harami alal halali. Ya, geujelas ibarat matan di syarah. Itu hal. Jadi, geu-i'rab kepada hal. Pat keu hal? Min za, daripada za yang diisyarahkan dengannya za tersebut kepada al-istiyad di likot. Nyang jeuet keu musyaru ilaih jih adalah istiyad. Jadi, hareuemlah oleh zalika, nyan ka tambahan. Ha? Za. Hareuemlah oleh zalika. Nyan zalika nyan geuisyarah kepada memburu. Hareuemlah demikian memburu. Hal tu, hal keadaan demikian memburu yang terjadi dalam tanah hareuem. Wa huwa, dan bermula dianya hal tersebut itu mustabah. Ha, istiyad tersebut adalah nisbah yang bersangkutan dengan said dan masid. Jadi, yang meukeusut dengan berburu adalah hubungan yang na di antara ureuëng yang memburu dengan binatang yang diburu. Jadi, hubungannya dua je terjadi istiyad. Lagée qatlu, nyoe nisbah muta'alliqah bainal qatil wal maqtul. Jadi, nisbah yang terjadi dalam qatil maqtul, sebab na ureuëng mupoh, na ureuëng nyang tupoh, na terjadi qatlu. Jadi, hubungan di antara ureuëng memburu dengan yang memburu, yang kheun saboh, khusus saboh kejadian. kejadian. Kejadian nyan nyang geuhal ataupun nyang geukait deungon fil harami, di tanoh hareuem. Nyan. Sadiqun, bisaidun sadiqun, yang terbenar ianya memburu tersebut dengan barang apabila nalah keduanya si pemburu dan yang diburu di tanah haram, ataupun salah satu keduanya si pemburu dan binatang yang diburu di tanah haram dan yang satu lagi di tanah halal. Nah, jadi terbenar lhèe boh surah lagèe lam surah bunoe nyoe pai teubiet. Contoh, lagèe memanah. Lagèe memanah seseorang daripada tanah haram akan buruan yang ada di tanah halal, ataupun seseorang yang ada di tanah halal daripada tanah halal akan buruan yang ada di tanah haram, atau mengutus, melepaskan anjing pemburu pada kedua surah tersebut, yaitu geutanyoe lam tanoh hareuem tapeuleueh asèe untuk jak lét binatang tanoh haleue, geukira istiad fil haram cit. Geutanyoe di tanoh haleue tapeuleueh asèe untuk jak buru binatang nyang na di tanoh hareuem. Nyang geutanyoe geukira istiad fil haram cit, fayahrumu fi jami'i dzalika, maka hareuemlah memburu pada seluruh demikian. Kiban lom. Nyan oh nan ka. Kiban Kunawi. Nyan oh nan ka puna laén, puna. Puna nyang menyangkut ngon nyan nyang gohlom jelas. Ya. Untuk denda. Denda. Denda tu ni. Denda nyan, denda na. Denda tu kalau peugah kan? Dan hari kali peugah kalau. Saban nyan. Bagi ureueng nyang ihram dan bagi ureueng nyang peubuet. Geutanyoe di tanoh hareuem, bagi tajak drop binatang tanoh hareuem, payah bayeue lah. Payah bayeue. Oh. Hilang. Ya. Dalam hadis watèe geukheun hadzal balad, musyaru ilaih hadza adalah Makkah. Sabab bak uroe geukheun nama Fathu Makkah, bak uroe keumeunangan Makkah. Lheueh geulawan, lheueh geupeupeurangan Makkah, watèe ka meunang, ka ék menguasai Makkah, Fathu Makkah ka menguasai kota Makkah. Berarti watèe geukheun hadzal balad, balad yang kita kuasai pada hari ini, yaitu musyaru ilaih di Makkah. Ha, nyang seubot huköm hareuem tamfir hadzal balad adalah deungon hadis di Makkah. Teuma oleh para ulama geukiaslah tanoh hareuem. Meukeusud deungon Makkah inoe adalah haram Makkah. Maka saban huköm batasan Makkah deungon di luar batasan Makkah, asai lam batas tanoh hareuem. Sabab meunoe. Sabab Masjidil Haram. Di luar Masjidil Haram nyoe adalah tanoh hareuem. Tapi tanoh hareuem nyan na dibatasi lé kota lom, yaitu kota Mekah. Nyang kota Mekah. Nah, óh lheueh nyan di luar kota Mekah na tanoh hareuem lom. Nyang dibatasi oleh batasan halal. Maka watèe kheun fil Makkah biasa geupakai adalah lam golongan tanoh hareuem, walau ka di luar batasan kota Makkah. Jadi leubeh luwah hareuem deungon Makkah. Kon mencakup tanoh hareuem di Madinah? Hana, hana rôh, hana rôh. Tanoh hareuem Madinah hana hareuem. Tanoh hareuem Madinah hana hareuem memburu kan, hareuem teuma kafé kan. Lhèe boh. Hareuem Mekah, hareuem Madinah. Nyoe hana hareuem, ha? Hana hareuem. Ha, hana, hana. Hana. Nyoe lam Tuhfah na kait Makki kheun. Mungkin itu nyoe lantaran na kait ka masyhur, ya. Watée kheun baqil haram sabab Mekah, baqil haram, haram Makki. Hana geukheun haram Madinah. Nyoe lam Tuhfah kait, keutinggal kitab laén na kait, nyoe lam Tuhfah. Nyoe lam Tuhfah, fil harami makki walau alal halali, alal halali ghayah. Sama di muphom tu sang alal halal gati ureueng murim hana hareuem lé, tiap kali. Gata na hareuem. Ya, ghayah, ghayah kembali, biar. Mekah mantong, Madinah hana. Fa in atlafa man hurrima alaihil istiyadul madhkuru min muhrimin au halalin, kama taqaddama saidan mimma dzukira mamlukan au ghaira mamlukin, nyoe ho ju ata tanyong meunoe dhaminahu. Banyak pak ata tanyong meunoe. Maka jika ditlaf lé si man nyang dihareuemkan ateuehnya man akan memburu tersebut, baik daripada ureueng nyang ihram ataupun ureueng nyang haleue, ha? Sebagaimana nyang ka geupeugah likot, akan buruan daripada barang nyang disebutkan, mamlukan au ghaira mamlukin, baik nyan atra nyang dimiliki, nyang jeuet tamiliki, ataupun nyang hana dimiliki, binatang kleuek keudroe. Balong milék gob, ataupun atra keudroe, tatembak treuk, dhaminahu, payah bayeue. Niscaya membayar ianya orang yang memburu tersebut akan binatang buruan, bima sayati, dengan dina geubayeue, bayeue dengan barang yang selagi akan datang ia barang. Geukheun lé Allah Taala, "La taqtulus saida wa antum hurum, wa man qatalahu minkum muta'ammidun, fajaza'un mithlu ma qutila." Siapa yang membunuh akan buruan daripada kamu yang sengaja, maka balasannya wajib. Fajazaun al-wajib. Fal wajibu jazaun, maka yang wajib adalah balasannya. Mislu, dina tabaca, mislu ma qutil, dina tabayeue, mislu ma qutila minan ni'am. Nyang sadum, nyang saban ngon atra tapoh daripada binatang ternak. Jadi pembayaran jih atra nyang sadum dengan binatang ternak. Jadi meunyoe burông unta nyang saban ngon bak binatang ternak, unta. Meunyoe glôh kaméng. Nyoe ka lheueh jeulaih saya di likot sama dum ka lheueh. Tolong. Ukeue, bima sayati, ya. Bima sayati, fa ni'amah badanah, kata, ya. Wa fil baqar wahsyi wa hamarah baqarah. Ha, na ukeue, ukeue, kata. Wa man qatalahu minkum, nyan sa muta'ammidan na lé. Dikeue muta'ammid, muta'ammid dikeue dai na lé, hana? Ha? Hana? Na lé hana? Ha? Bak muta'ammidan. Ha? Muta'ammidan, muta'ammidan. Muta'ammidan kan dalam Quran muta'ammidan, ha? Muta'ammidan dalam Quran kan? Yang kita ingat lom pasal hana alif. Kiban? Oh, alif umpama dudoe berarti na inan. Ya, alif matruk kama, alif umpama dudoe, berarti kali beuet umpama dudoe, boh juga dia. Kama fi ba'dhin nusakh. Ya, dalam Quran nyoe na teuingat apa? Na muta'ammidan kan? Mana na muta'ammidun? Na deungoe? Ha? Muta'ammidan. Ya. Na muta'ammidan na kali. Mungkin ulôn kalon muta'ammidun inoe kitab lôn tuléh. Fajazaun, fajazaun mithlu. Nyang fajazaun memang tanwin inan. Sabab kon nyang mithlu geubadai lé. Dit na tabayeue, dit barang yang dibunuhkan daripada binatang ternak. Wa qisa alal muhrim al halal mazkur dalam ayat wa antum hurum, kamu sedang ihram. Nyang geukieh akan ureuëng nyang boh teungoh ihram, ureuëng nyang haleue. Nah, ureuëng nyang haleue. Yang telah disebutkan, yaitu yang memburu binatang di taneuh hareuem ataupun gobnyan berada di taneuh hareuem, binatang di taneuh haleue, ataupun kedua-duanya binatang dan gobnyan di taneuh haleue. Nyan al-halal mazkur. Al-halal mazkur, ureuëng nyang memburu binatang di taneuh hareuem ataupun gobnyan di taneuh hareuem, binatang di taneuh haleue, atau gobnyan di taneuh haleue, binatang taneuh hareuem, ataupun kedua-duanya binatang taneuh hareuem. Nyan halalil mazkur. Deungon peue geukieh? Deungon wasaf jamek. Mana wasaf jamek? Ha, ilat yang menjadi kias. Ilat geukieh, yaitu hurmatul istiyad, hareuem memburu. Walau tasabbaba fi talafis saidi, dan jikalau melakukan sebab oleh seseorang pada membinasakan buruan, ka'an arsala kalban, seperti mengutus ataupun melepaskan anjing, fa atlafahu, maka membinasakan oleh anjing tersebut akannya buruan, au nasabal halalu syabakatan, ataupun memasang oleh orang halal akan jebakan, jaréng, jaréng lueh, jaréng rusa, fil harami, dalam tanah haram, au nasabal muhrimu haitsu kana, ataupun memasang akan dianya jebakan oleh orang ihram pada tempat ada ia saja. Meunyoe ureuëng ihram hana kait lam haleue, mana kapan mantong. Tapi meunyoe ureuëng haleue lam taneuh hareuem. Fata'aqala. Ha? Fata'allaqa apa fata'aqala? Ha? Ta'allaqa, ha? Mubalek lah kitab lu kau. Fata'aqala, ha? Mubalek in, ha? Ha? Fata'aqala u, ha? Fata'aqala, fata'allaqa. Biha saidun, maka tersangkut dengannya jaring tersebut oleh buruan. Mubalek in. Ya, gura kita, apa? Ya, tu mahai item, mahai item ulèe-ulèe ya tu. Fata'allaqa kan? Ah, yang betul, yang cocok saya ta'allaqa. Yang munasib. Nana kita ta'allaqa kan? Atau mubah dudoe pi kapai. Karena ureuëng beuet berarti. Yang kecil ke, kita bekali-bekali tabeuet, beumeri lé beuet. Bèk hana ba polpen, hana ba lakèe bangon. Teutap beumeri kali dah, kali tabeuet. Jadi kitab Teungku nyan meuri lé beuet. Kamoe si raja sare tuléh makna inoe. Meuri that lom teuka beuet. Apa yang penting makna tuléh. Kiban? Meusangkot roh makna jih terjerat dengannya jaring tersebut oleh binatang buru. Wa halaka, dan binasa, dhaminahu. Niscaya membayar oleh orang yang memasang jaring. Kama law atlafahu, sebagaimana barang jikalau membinasa oleh diri sendiri, lagèe tatak, tapoh, tatrom keudroe teuh. Saban. Jadi tapeugöt sebab binasa, saban lagèe tapeubinasa langsung. Walau talifa fi yadil muhrimi saidun dhaminahu jid kal ghasib. Ghasib, ghadib. Nyoe pika gura lom. Ha? Ghadib. Ghadib, ha? Meucie titik, ya? Inan nama jih dedek? Ghasib, ah? Minta salah. Ana ampre kalimat baca. Minta nyoe ka ikat bèk kamoe, hana ureueng beuet lom, ha. Inan kiban kong Ramadan? Khatib nyang tadi. Kali mubah lom. Ha? Weh, Bu. Tak apa. Gimana bagi ureueng beungèh? Apa lagi ureueng beungèh? Ureueng beungèh. Oh, tengok ureueng beungèh kadang-kadang. Rata saban karena hareuem imsak. Mana hareuem imsak, hareuem peutheun. Atra nyang ka lheueh teurampas wajéb keumbali terus. Hanjeuet tapeutheun dalam milék kita, dalam kekuasaan kita nyoe. Atra nyang ka lheueh teurampas wajéb takeumbalikan langsung. Hanjeuet taimsak, mana taimsak kena puasa. Mana imsak tapertahankan dalam kekuasaan kita. Sama-sama hareuem imsak. Jadi binatang dalam buruan hareuem imsak cit. Sehingga meunyoe maté dalam imsak, dalam kekuasaan kita nyoe, wajéb tabayeue sabagai lagèe ureueng rampah. Wajéb bayeue cit, nyoe binasa. Nyoe hana binasa, lôn peugah bunoe, tatawa wajéb peuleueh hana lé milék teuh. Wajéb peuleueh. Ha? Hanjeuet lé. Meutajok keu gob hanjeuet. Payah peuleueh lé. Idrop, idrop, ya idrop, idrop, idrop. Sudah peuleueh. Ha. Nyoe keu peuleueh ka gob boh. Hanjeuet jok keu droe ni. Tapi bila rencana di cem belum peuleueh tu, dia rupa rukok ni kan terserah. Nyang hanjeuet tajok, meunyoe jok mantong menguasai, mantong menguasai. Tapi irsal nyang wajéb irsal. Lepaskan. Masalah irumpok, irumpok nyan. Ka irumpok laén, ka milék jih kan. Dah lagèe teulok tanyoe. Nyang manok hana. Sabab manok hana kheun binatang gleuek nah. Ha? Binatang kan buruan nah. Ha, manok uteuen nah. Geupeugah binatang gleuek, manok, manok seuir, manok biasa, manok biasa, manok biasa, manok biasa. Nyoe adalah ka kleuet, nyan saban lagèe huköm biasa. Nyan sang ka lheueh jeulaih, ka lheueh na likot, ha. Manok kleuet, beutat ka seuir, manok uteuen, beutat ka seuir di gampông, nyan saban lagèe cicém manok. Meunan. Hana sih keubeue kleuet, pada nyoe keubeue kleuet memang keubeue kan, keubeue gampông. Nah di kleuet. Tapi meunyoe manok uteuen, ji laén, ji jeunèh-jeunèh laén kan. Ban? Dhaminahu. Dhaminahu nasibu syabakah. Ureueng nyang pasang jaréng, pasang jebakan. Ha? Ha. Oh, keu soe geubayeue? Keu fakir lah. Keu jih deh, ha. Wajéb sie, ha. Pakriban, watèe bayeue deh likot soe. Bayeue péng ni hareuga jih kan? Qimah. Wajéb meuseudeukah ubé nan. Wa fi la mithlahu qimah. Geudeh keu bak bayeue dam keu. Geumeuseudeukah dah ngon hareuga jih, ngon hareuga pasaran. Meunyoe droe jih ju geupeue, Geusie untuk geubi keu ureueng gasien kan? Nyan lagèe bayeue dam idéh cit, lagèe bayeue dam pulaén cit. Nyan sang geujelaskan dima, bab-bab dima keudéh ho. Kiban? Sapeue-peue nyan. Tam teungku-teungku tapi. Bai' nafsin bi mislih wa sadaqah bi ala makasinil haram. Dia tu miskin tanoh hareuem, bak binatang tanoh hareuem. Ipiléh pada buruan nyang misli di antara jisie nyang saban lagèe jisie unta, meunyoe bak burông unta, dan dimeuseudeukah deungon jisie di ateueh meusikin ataupun dihargakan nyang misli deungon dirham. Dibloe makanan, nyang seudeukah makanan. Nyan cara bayeue jih. Keudéh lima, 144 bah. Nyoe udhiyah kan binatang nyam kan? Kan binatang kleuet, binatang nyam nyan. Binatang ternak, ha? Ureueng nyang ihram. Ureueng ihram, dalam ihram ureueng nyam nyan. Ureueng deungon ihram. Ureueng deungon ihram itu lagi gampông. Pakon, Man? Hai, binatang akikah nyang peugah kan binatang saidu kan? Nyang hareuem saidu kan? Nyang hareuem nyoe kan saidu, kan binatang buruan. Ni binatang ni'am, binatang peliharaan kan? Adak mideh biji keusi ya. Jual? Oh, tingkol, tingkol. Binatang laut dia, bukan binatang laut. Meunyoe masalah, dia semesti dengan ihram kan? Hana hareuem. Sabab nyang hareuem binatang buruan, kon binatang seuiet, binatang peternakan. Meunyoe binatang peternakan, dak mideh geusie ju keureubeuen. Teungoh ihram mantong geusie ju keureubeuen kan? Cuma meunyoe masalah laén neutanyong, pakriban jeuet geusie inoe, jeuet. Hana teumpat. Cuma meunyoe udhiyah, pendapat nyang muktamad, pat nyang na rot kan? Pat nyang na rot, inan sunat. Karena miskin yang mengharap adalah miskin nyang na geutanyoe watèe beungoh uroe raya. Maka seolah-olah tasie keureubeuen di rumoh droe teuh beu lé keuluwarga lom. Nyan kan afdal. Walau jinoe ka biasa meurepée sie kantô, ha? Tapi beutateupeue nyang huköm asli nyang utama sie keureubeuen di rumoh droe, beutasie keudroe, beu keuluwarga lom. Mah hana tasie keudroe, tawakilah bagoe jeuet. Man ka hana i rumoh, ôm lasah tujoh dan. Beureulée beu ureuëng gasien nyang na geutanyoe lam gampông ureuëng gasien nyan watée uroe nyan. Sabab ureuëng gasien, sebagaimana ureuëng gasien watée bak zakeuet, jikalon harta lam gampông nyan na geutameukat inan, jiharab zakeuet dari harta nyan, maka hareuemlah nakal zakeuet u teumpat nyang laén. Meunan sie keureubeuen, walaupun na peundapat bak keureubeuen jeuet nakal zakeuet, tapi nyang peundapat nyang muktamad nyang afdal adalah han jeuet tanakal dari teumpat na geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe sinan, hana jiharab lé ureuëng gampông. Meuseu gampông inoe di meulasah bu nyoe. Sama sijit pun. Ha, geutanyoe kadang beungoh uroe raya ideh Banda Aceh. Nyan hana diharab ureuëng keureubeuen bak geutanyoe. Sabab hana geutanyoe. Soe nyang harab? Gampông nyang na geutanyoe buet nyan. Dipat na ureuëng kaya tamong beungoh nyoe. Ka hana geusie keureubeuen saboh. Jadi nyang maka geupeugah sie keureubeuen sunat bak gampông nyang na geutanyoe beungoh nyan. Nyan nyang afdal. Nyoe kon lagée nyan ka kheun nakal, walau na peundapat nyang jeuet. Khilaf. Beda mata unta, apa? Harta, bah harta. Hana beda. Nyan harta, ikalon harta, sabab di ureueng gasien geuharab zakeuet bak harta, nyang na harta lam gampông nyan, ureueng po, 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 gitu. Nah, keudè lam gampông nyan geuharab. Meunyoe zakeuet keudè, hana saban lagèe zakeuet tanaman. Bak zakeuet keudè kon huköm jih kafi kan? Ha. Pengharapan na cit. Maka kheun ureueng Aceh Pidie meukai Bireuen. Ha. Hana geuh beulaku jih kan? Eunteuk watèe hana geupuwoe zakeuet keudè u gampông, watèe geuwoe u gampông, zakeuet tan geupuwoe keudè, ha. Geujeuet meunyoe kheun Walid Nu, tabagi dua lah. Kadang bak pendapat muktamad ladôm, kadang pendapat laén ladôm. Kadang peusiblah ngon suasana. Man tawoe keudè u gampông, hai teurimong dilian tu. Peue-peue na khauri gampông, ijak han lé hana teupo zakeuet bacut kan. Ataupun nyang leubeh gèt tapuwoe seudeukah tunai keudè, tapeugah zakeuet. Nyang zakeuet tabagi laju bak teumpat na geutanyoe. Kiban? Jeuet. Nyan ka jeuet kan? Nyoe ka meuhajat kah? Ka jeuet. Ha, bahkan taundang keunan beungoh nyan. Geucok isinan nyan leubeh gèt lom. Dan nyang wajéb meuseudeukah pih, nyang kon zakeuet wajéb. Ya, oh, nyang kon udhiyah wajéb. Nyang wajéb meuseudeukah pih, nyang kon udhiyah wajéb adalah kadar mutamawil. Kadar nyang berharga. Nyang leubeh banyak, pinah, udah pinah. Berarti kadar nyang berharga mantong beuna meusaboh tumpôk nyang bak teumpat geutanyoe roh nyan. Nyan ka hana kira nakal lé. Nyang laén jeuet tapi, jeuet tapinah. Sayang wajéb bèk pinah nyan. Bèk tapinah mandum, bèk nakal mandum. Nyan bèk keureubeuen. Meunyoe zakeuet, ha, meunyoe zakeuet bacut jeuet teuma droe. Kiban? Ha, mantong lanjut biôh tu, ya. Wa kadza law talifa fil yadil halali firami saidun minal haram yadmunahu lima dzukira bi khilafi ma law adkhala ma'ahu ilal harami saidan mamlukan lahu falahu imsakuhu fihi wa dzibhuhu wa tasarrufu fihi kaifa syaa li'annahu saidu halin. Ya. Dan meunan cit jikalau binasa dalam tangan orang halal di tanoh hareuem oleh buruan di tanoh hareuem, niscaya wajéb idhaman ianya seorang akan barang tersebut. Lima dzukira, karena barang yang telah disebutkan. Dengan menyalahi, ya, barang jikalau ipeutamong ia seorang besertanya barang kepada tanoh hareuem akan buruan yang telah dahulu dimiliki baginya buruan. Nyang beda. Nyang hareuem istiyad bunoe. Meunyoe saidun ka lheueh mustad inoe gampông, taba keudeh hana peue-peue. Jadi inoe kalian. Nyoe meunan. Ya, boleh. Nyoe ka gura lom. Jika lain-lain ibarat. Nyang surah-surah lagèe baroekon binatang inoe gampông, ka penting ka jeuet sangat. Ya, ya kan? Ya, jalan. Tapi nyang ka deungoe-deungoe surah-surah teungku, baroekon sideh lôn kalau bukan don periksa di surah nyan baroekon. Kalau surah nyan tak ikut laju, lagi-lagi lengkap dah dengar. Wajéb peuleueh ata gampông kan? Ha. Nyoe ada takalon ibarat nyoe ka payah, nyoe ka payah buat bahasa. Ada takalon ibarat nyoe. Ya. Jikalau italaf dalam tanoh hareuem, buruan daripada tanoh hareuem dengan menyalahi barang. Jikalau ipeutamong ianya seorang besertanya kepada tanoh hareuem akan buruan yang telah dimiliki. ureueng haleue berarti. Hana ihram jih. Hana ihram, ureueng haleue. Fi yadil halal, bang, keu ureueng ihram. Tapi meunyoe ihram ada di kampung ada haji. Ha. Bagi dalam ureueng haleue. Kalau talaf dalam teungoh ureueng haleue, binatang buruan daripada tanoh hareuem. Ureueng haleue. Ha. Jipeutamong beserta jih keupada tanoh hareuem makan buruan nyang ka lheueh dimiliki lam tanoh haleue. Hana jimeuburu inan jih. Ha, falahu imsakuhu bihi. Maka boleh bagi jih mempertahankan milik padanya buruan tersebut dan boleh menyembelihnya dan boleh mempergunakan padanya buruan tersebut kaifa syaa, bagaimana dikehendaki ia. Li'annahu saidu halin, karena bahwasungguhnya itu buruan tanoh haleue. Tapi ho ju, walau ahrama man fi milkihi saidun biyadihi zala milku anhu, leubeh masalah jih. Ka. Jinoe beda bah. Sidroe ureueng haleue jikuasai buruan di lam tanoh hareuem. Droe meudapat saboh. Bi umpeuen cai droe. Jih haleue tanoh hareuem. Maté mirah pati nyan bak sidroe jih. Nyan wajéb bayeue. Meunyoe mirah pati meunan salah saboh kaméng. Gawat mirah pati. Mirah pati bayeue jih saboh kaméng. Rencana-rencana droe mirah pati tanoh hareuem. Kon saboh mirah pati. Kan kimah mirah pati saboh kaméng. Ha. Nyan payah bayeue kan. Beda tapadeuk atawa gampông di keudeh kan hana taihram-ihram tapi. Bèk taihram, nyoe ka taihram ka keuneuk milék cit. Hana taihram-ihram, taba keudeh. Tasie. Ataupun taba mirah pati droe di gampông keudeh, tasie. Nyan jeuet karena nyan buruan tanoh haleue ka lheueh tamiliki. Hana tameuburu di tanoh hareuem. Sabab watèe tameuburu, geutanyoe tanoh haleue, jih tanoh haleue, tapeudamong keunan. Nyang han jeuet geutanyoe tanoh hareuem, binatang tanoh haleue. Geutanyoe tanoh haleue, binatang tanoh hareuem. Mandua tanoh haleue, tanoh hareuem. Nyan nyang han jeuet meuburu. Inoe tameuburu di tanoh haleue geutanyoe, binatang tanoh haleue. Tacok buruan, tapeudamong tanoh hareuem nyan takuasai binatang nyan lom. Jadi umpama tanyoe lheueh tajak ihram, tapeurak-peurak, tateubiet keudeh u Taif. Tajok trok u Taif, tabloe mirah pati saboh di Taif. Tapuwoe u Meukah. Nyan seulama gohlom taihram, mirah pati nyan jeuet takuasai lé geutanyoe, dan jeuet tasie. Watèe taneuk ihram, tasie lé. Nah, sabab bèk hareuem watèe taihram. Nyan surah jih dengan menyalahi siman, jikalau ipeutamong beserta droe keupada tanoh hareuem akan buruan nyang dimiliki bagi jih, maka boleh bagi jih oleh mempertahankan milik padanya buruan, mempertahan imsak, imsak milik, makna jih, dan menyembelihnya buruan dan mempergunakan pada buruan kaifa syaa, bagaimana dikehendaki ia. Li'annahu saidu halin, karena itu buruan halal. Tapi walau ahrama man fi milki saidun biyadihi zala milku anhu. Dan jikalau diihramlah oleh siman yang dalam kekuasaannya siman itu, yang dalam miliknya siman itu na saboh buruan. Lagèe contoh tanyoe, tajak u Taif, tabloe saboh mirah pati, tapuwoe u gampông, tapuwoe u tanoh hareuem, troh u maktab, taihram. Nyang mantong buruan dalam kekuasaan geutanyoe, hana tapeubloe lom, hana tasie lom, hana tadeukah lom. Nyan zala milku anhu, niscaya hilanglah oleh miliknya daripadanya buruan tersebut. Ya, geutanyoe ureueng haleue nyan watèe taihram gadôh milék. Saba lagèe lampôh. Walazamahu irsaluhu, ho nyang surah nyan. Dan lazim akan nyan oleh peuleueh, nyang peuleueh nyang peugah bunoe. Wa in tahallala, walaupun ka lheueh tawoe gampông nyoe, wajéb tapeuleueh. Wala yamlikul muhrimu saidan. Wa yalzamu irsaluhu. Wajéb peuleueh. Binafsih au walihi, dengan dirinya ataupun oleh walinya, walau ba'da rohi. Tapi nyoe na peugah dalam, ya, dalam kan. Lazimahu irsaluhu binafsih au walihi, walau ba'da tahallulihi, wa ma talifa minhu madmunun. Walau alal wali biqimatihi, wa man akhadhahu walau qabla irsalin milki, malakahu. Ya, berarti jeuet cok. Jeuet cok keu ureueng dah, keu ureueng laén. Dari cok di mana tu? Berarti hana payah peuleueh, hana payah peuleueh, jeuet jok. Ha, bèk tajok teuma. Dicok keudroe. Tajok hanjeuet. Kalau meunyoe tajok menguasai, ya. Lam hati tajok ka gadôh milék. Jadi telepon, "Hai, lôn ka keu ihram beuh." Oh, berarti hana lé milék lé nyoe, ikeu nyan cok ju keujih. Ya, icok ju keu aneuk ataupun icok ju keu ureueng laén kan. Nyang jicok meunan kata ju. Nyang keuji neulum, nyoe na tiong-tiong ureueng jak haji. Dan telepon kali ke ihram. Ndre ju tiong nyang ke. Masalah urusan ngon polisi tengok. Ngon Allah Taala ka milék tanyoe. Ya. Nampak kan? Tapi nyang rumoh nyan ureueng kaya ka geujak apa? Ka geujak umrah. Ha, tapi pajan ihram. Tiong na rumoh. Jih droe kan. Soe nyang cok kan miliki, dimiliki. Ha. Tapi lagi na'am, "Lau warisa saidan hala ihrami lam yazal milkuhu anhu illa bi irsalihi wa yasihu bai'uhu lahu wa la yabra'u minal jaza." Beda. Sidroe ureueng geujak ihram, aneuk geuh na i gampông nyang na tiong. Aneuk nyang na i gampông na tiong. Aneuk nyan hana saboh pih laén saboh. Hana waréh laén, hana waréh yah. Troh keudeh gobnyan teungoh geuihram, aneuk maté. Maté aneuk. Kan ka milék gobnyan deungon waréh. Nyan wah hana gadôh milék. Lam yazal milkuhu anhu illa bi irsalihi, kecuali deungon peuleueh tu. Dan sah peubloe. Tapi wala yabra'u minal jaza idza talifa. Meunyoe ka peubloe hana teuleupah daripada payah bayeue, meunyoe ka talaf. Meunyoe talaf payah bayeue cit, tapi hana gadôh milék. Ka. Bah hana tateupeue, hana, nyan milék terpaksa, qahrian. Kan milék qahrian, milék warasah, milék qahrian. Milék deungon otomatis mana qahrian. Tanpa ikhtiari, tanpa ikhtiari dengan tanpa usaha. Milék qahri. Milék warasah itu milék qahri. Hana desya dah. Mati wajéb bayeue tapi. Laut. Laut hana apa? Bari. Keluar daripada bari dan laut. Kecuali binatang nyang udép laut dan darat, nyan kira lagèe darat kan? Barang nyang udép laut dan di darat, nyan kira lagèe binatang darat hari ini. Lagèe peunyi, peunyi, peunyi. Peunyi. Peunyi tadong di ateueh peundapat ghairul makul. Tadong peundapat di ateueh makul. Nyan roh. Peunyi bieng tadong di ateueh peundapat makul, nyan roh. Tapi meunyoe peunyi bieng tadong di ateueh peundapat ghairul makul, hana roh. Karena ghairul makul, bari nyang ghairul makul. Nyang keujeuet ureueng nyang pajoh-pajoh bieng, ureueng nyang pajoh-pajoh bieng. Nyan, meunyoe geudrop bieng i Makkah, ka bayeue. Bak gobnyan kira makul ya kan? Sabab ka teuntèe geupajoh geudong di peundapat makul, berarti saban huköm lagèe huköm bari. Nyoe ureueng nyang hana pajoh bieng, geudong di peundapat hareuem pajoh bieng, berarti watèe geuburu bieng hana kira, hana hareuem nyan, hana dosa. Bèk bak pajoh, geudong di peundapat nyoe, watèe bayeue geudong di peundapat jéh. Nyan ka saban lagèe ureueng buka puasa. Bak mulai puasa, dong bak peundapat hana, bak pemerintah, watèe uroe raya, dong bak pemerintah, 28 nyan puasa. Ha? Anti uroe, ya. Bak peundapat na dua boh, ka mangat, ya, ke mana rahmatan, ya, ke rahmatan, ya. Ya rahmatan, ho ya, ho yakin. Dong mandua tanyan, beusok konsekuen. Bak uroe raya dong bak nyan, bak puasa dong inan. Bèk bak puasa dong idéh. Bak uroe raya sabab na baca khutubah dong inoe. Hana tamong péng. Ha? Ini, Ramadan kan? Nya rahmatan, rahmatan. Ya, ke rahmatan tu kena, ya. Jadi berkonsekuen. Teh yakin. Wakilah ulama ka yakin. Teh yakin ikut. Kiban? Ka meunan geupeugah lé gob. Jawab, jawab, ya. ولا يبرأ من الجزع إذا تلفا ولو عند المشتري, ya. بشراء, ya. Pat, بشراء. Nyang keu ولو إرساله بنفس أوله, ya. ولو بعد التحلل وما تلف منه مضمون ولو على الولي بقيمته, ya. ومن أخذه ولو قبل إرساله ملكه. Faham na? Naam, jikalau diterima waréh, ianya si muhrim akan buruan watée teungoh ihram jih. Nyang lôn peugah. Aneuk inoe gampông na tiong batée, na tiong saboh lam cintra. Gobnyan ka geujak ihram, hana wali laén. Nyang na gobnyan, ban meuninggai aneuk ka milék gobnyan. Nan لم يزل ملكه عنه إلا بإرساله. Hana nyang hilang milék ureuëng nyan daripada binatang buruan tersebut kecuali deungon geupeuleueh. ويصح بيعه له, dan boleh peubloe seseorang baginya binatang buruan. Tapi ولا يبرأ من الجزع إذا تلفا ولو عند المشتري. Dan gobnyan hana teuleupah payah bayeue meunyoe talaf, walaupun talaf lam jaroe si mustari. Bila maté singoh lam jaroe mustari, gobnyan payah bayeue. Bah bayeue deh keu muhrim Mekah nyan. Kiban? Kan, sabab masalah seulama gobnyan mantong ihram. Nyoe ka ihram gadôh na peue-peue. Seulama mantong gobnyan ihram, walaupun lam jaroe ureuëng laén, tetapi tetap hukum jazak. Hukum jazak mantong berlaku di ateueh gobnyan. Ya? Kon, haleue mantong, sah mantong. Sah peubloe nyan deungon geuiktibar gadôh milék. Deungon geuiktibar gadôh milék, tapi hana iktibar gadôh jazak. Nyang keujeuet geupeugah sinoe, ولا يبرأ من الجزع. Makna jih, peubloe gobnyan sah iktibar milék. Iktibar jazak, iktibar jazak hana sah peubloe. Makna jih mantong teutap jazak. Nyang keujeuet kheun ولا يبرأ الجزع, atau kheun لا يبرأ الجزع, atra peubloe na dua macam. Na untuk peugadôh milék dan peugadôh tanggong jaweueb terhadap barang nyan ju. Na nyang peugadôh milék mantong, tapi tanggong jaweueb hana gadôh seulama mantong ihram, jazak badal ihram. Sabab mantong pih makna wadha' yad, sabab sebenarnya hana peubloe, memang geupeubloe jih sah peubloe mantong. Tapi yad mantong gohlom gadôh min haisul jazak. Nyang keujeuet naam, ha? Na surah kecuali sebenarnya milék kehendaki si peubloe-peubloe hana sah, milék-milék gadôh. Cuma lantaran milék nyan milék qahriyun, maka geupeumeu'ah bak milék mantong peumeu'ah. Ha, tapi kon hana teumeu'ah, hana hilang jazak. ولا يملك المحرم صيدا ويلزمه إرساله, dan hana memiliki lé ureuëng ihram akan memburu dan lazim akan gobnyan oleh melepasnya pemburuan. وما أخذه من الصيد بشراء لا يملكه cit لعدم صحة شرائه, dan barang yang mengambil ianya orang ihram akannya barang daripada buruan dengan membeli, tidak memiliki ianya orang ihram akannya buruan. Jadi binatang buruan nyang geubloe dan geucok bak jaroe gobnyan hana geumilék karena hana sah bloenya buruan. ويلزمه رده إلى مالكه, dan wajib kembalinya kepada maliknya. ويقاس بالمحرم في مسألتين الحلال في الحرام. Dan dikiaskan dengan ureuëng nyang ihram bak dua boh masalah tersebut akan ureuëng haleue di tanoh di tanoh hareuem. Toh dua boh masalah, masalah memburu dan membeli barang buruan. Nyan ureuëng nyang haleue di tanoh hareuem. Summa, kemudian, la farqa fi zaman bil itlaf wa ghairihi bainal amid wal khati wan nasi lil ihram. Hana beda paya zamanah nyoe pada membayar tersebut dengan peugadôh dan laénnya peugadôh. Ha, itlaf, makna laén itlaf, talaf fi yadih. Di antara ureuëng nyang sengaja, ureuëng nyang teusalah, ureuëng nyang tuwoe beugi, hana teuingat lé lôn ka lôn ihram, ka lôn sie jih. Ha, nyan teutap payah bayeue. Wa fil muhadzabi wa ghairihi wal jahilu bit tahrimi kama fi zamani fi zamatil wajibati lil adami wala mafhuma li muta'ammidan fil ayati. Na'am, lau sala saidun ala muhrimin aw ala halalin fil haram faqatalahu daf'an fala zamana walau khallasal muhrimu saidan min fami sabu'in aw hurratin aw nahwihima aw wa akhadahu liyudawihi aw yata'ahaduhu famata fi yadihi lam yadmanhu fil azhari. Wa fil Muhadzab wa ghairih, dan dalam kitab Muhadzab wa ghairih, wal jahili bit tahrimi, dan sama lom di antara ureuëng nyang jahil deungon hareuem, sebagaimana barang nyang na ianya barang pada zamanah nyang wajéb bagi seluruh aneuk Adam. Nah, meunyoe takalon Nyoe keupeue nakal nyan? Matan daminahu. Mungkin inoe hana geunakal ibarat lantaran bak masalah amid, khati dan nasi lil ihram nyoe seluruh ibarat kitab na. Jadi peureulée tamah dalam syarah Muhadzab, dalam Muhadzab kan syarah, ha? Dan padi-padi boh kitab laén teuntang masalah ureuëng nyang hana teupeue hareuem. Sabab inoe hana sengaja, sengaja tuwoe beugi ihram, na saboh treuk, yaitu hana geuteupeue hareuem, sengaja, seumpue sengaja, nan teuingat keu ihram, tapi hana geuteupeue nyan hareuem. Nyan kan hana teumasok sinoe. Geunakal ata lam Muhadzab dan nyang kon lam Muhadzab mungkin nyan teubatas kitab kadang. Meunyoe nyang lhée boh nyoe ka mandum kitab na. Nyang keujeuet geutamah. Kemudian geutamah atra dalam syarah Muhadzab untuk menyatakan ilat. Karena geukheun pada bayaran-bayaran nyang wajéb bagi aneuk Adam laén. Ubena keuwajéban-keuwajéban aneuk Adam, contoh geutanyoe bayeue reuloh atra goe. Nyan tajak u keudè, taphok glah kupi gob. Wajéb bayeue. Rhot glah kupi gob bak jaroe tu wajéb bayeue. Pih hana si huköm syarak ilée meunyoe glah kupi, meunyoe talakée tabloe kupi, nyan glah nyan sewa. Berarti meunyoe hana tasaja rhot, geutanyoe hana payah bayeue. Tapi meunyoe talakée ié seuuem saboh glah, nyan glah nyan pinjam. Meunyoe rhot hana tasaja, wajéb bayeue glah, hana bayeue. Meunyoe tabloe kupi, rhot glah bak jaroe hana saja, wajéb bayeue kupi, hana bayeue glah. Meunyoe talakée ié seuuem dua neuk, wajéb bayeue glah, hana wajéb bayeue ié. Kiban? Kiban? Hai ka talakée salah. Jadi, ata talakée glah jih iarah pinjam. Pinjam wajéb, ha? Ata nyang tabloe glah jih ijarah. Jadi, ka ikoh, yum kupi, ka ikoh sewa-sewa glah inan. Jadi, kupi tabloe. Rhot bak jaroe geutanyoe. Ka keuh kupi ata ka lheueh tabloe. Payah tabayeue. Ha, beudah na tajép. Cuma glah na payah bayeue, glah na payah bayeue, ata tasewa meunyoe gadôh, meunyoe rhot deungon sengaja, payah bayeue kan? Jadi nyoe kon glah sewa nyan, kon glah jih. Tacok glah kupi gob, bam tathom. Payah bayeue na. Ha. Óh lheueh nyan, tacok, óh lheueh nyan kon tacok glah gob. Bak tagesa-gesa nyan, meuteupi glah gob rhot. Payah taba. Jadi boh sengaja, boh hana sengaja, payah taba. Jadi bayaran-bayaran nyan keuh damanat wajibat lil adamin. Maka adak buruan lagée nyan cit. Oleh karena demikian, wala mafhuma li muta'ammidan fil ayat, maka hana geucok mafhum mukhalafah ketika muta'ammidan nyang na lam ayat. Muta'ammidan nyan ka dosa mantong. Muta'ammidan bak dosa ataupun bak payah bayeue. Ha, sabab pakon? Sabab meunyoe bak bayaran nyoe adalah takluk hukum dengan sebab. Geukheun khitab wada'. Khitab wada'. Meunyoe bak dosa, nyan takluk hukum dengan buet. Meunyoe tuwoe, rufi'al khitab. Nyoe khitab taklifi. Jadi bak dosa khitab taklifi, adapun bak bayeue khitab wad'i. Maka meunyoe khitab wad'i, takluk hukum dengan sebab. Miseue mata uroe, ka wajéb seumayang geutanyoe. Padahai na tapi iseue geutanyoe mata uroe. Pasai tanyoe wajéb seumayang miseue keudroe mata uroe nyan takluk hukum bak seubab. Beukah ata gob wajéb tabayeue. Nyan takluk hukum sebab nyan hana kalon sengaja, hana kalon, hana sengaja. Tapi meunyoe bak dosa nyan taklifi. Maka meunyoe tasengaja tabroh dosa. Nyan ureueng peugah kada seumayang tasaja, hana wajéb kada. Lôn hai tem lé ulèe lôn. Jinoe tuwoe taseumayang wajéb taka. Masa ka tasaja tinggai hana wajéb kada. Ka lagèe musipak atra gob wajéb tabayeue. Tapok hana wajéb bayeue lé. Mai patéh lé ulèe lagèe nyan. Ha? Musipak atra gob, ka payah bayeue. Nyoe tasaja tapok atra gob, ka payah bayeue. Meunan cit teungeut dalam seumayang wajéb kada. Ya Allah. Nyoe tasaja hana tinggai ka hana wajéb lé kada. Teuma seumayang. Lagèe ureueng peugah, item lé ulèe tulông, lalu lupa peugah inoe. Taleuek meunyoe ureueng ka beungèh that jatoh taleuek, nyan hana jatoh pakon. Karena pungo. Ha? Karena pungo ka beungèh ulama. Ilôn ka meunan, ulôn teungoh gagak teumaleuek nyan pungo kira. Teungoh seunang-seunang, bak geutaleuek nyan ka pungo. Nyan pungo, nyoe ureueng beungèh teumaleuek nyan ka cocok kan. Di kampung. Di kata tu dengan kamera. Nyang hana beungèh laju di peurumoh. Kan nyan pungo. Dua ni. Peugah hukum kan? Kan peugah hukum ngakai. Ngopi waktu tu. Peue na? Dah pilih na? Belum terus. Hana kait, hana muphom gitu kan. Naam, tetapi meunan jikalau diserang lé buruan di ateueh ureueng ihram ataupun di ateueh ureueng haleue lam tanoh hareuem, maka dibunuh ianya buruan akan ianya ureueng haleue bunoe lam tanoh hareuem ataupun ureueng ihram akannya binatang tersebut untuk geutulak serangan. Nyan hana wajéb daman. Tapeureulèe na keubeue kleuet jiwa, ha? Keubeue kleuet. Na ipok gobnyan. Watèe ipok, geukhok bak ulèe, maté. Nyan hana payah bayeue ureueng. Dan jikalau ipeuleueh lé ureueng ihram akan buruan bak babah binatang sabu', ka ikab lé mie mirah pati, geuleueh, ataupun seumpamanya, dan icok untuk ipeuubat, ataupun untuk jitahot, jiusahakan mangat sehat jih. Hana iboh ubat, jigusuk-gusuk, jipeubuet. Famata fi yadihi, maté lam jaroe jih. Nyan pun hana payah bayeue meunurot peundapat Azhar. Tacok babah mie, tapeuubat, ataupun tapeuglah. Ha. Tapeuglah bulèe-bulèe, tahot nyan lagèe, atau bulèe nyang ka ikot mie tapeurapi lom. Di tamat ka maté. Nyan pun hana wajéb bah. Walau ahrama tsumma junna faqatala shaidan lam yajib damanuhu fil azhari. Sidroe ureueng geuihram deungon geuihram pungo ka geulét mirah pati gob. Nyan hana wajéb daman meunurot peundapat Azhar. Wa yuqasu bihi fil mas'alatai halal fil haram. Dan dikira dengannya bak dua boh masalah tersebut akan ureueng haleue nyang na teungoh dalam tanoh hareuem. Teungoh ureueng haleue teungoh dalam tanoh hareuem ka pungo, pungo mirah pati saboh. Nyan pun hana wajéb bayeue. Walau ukriha muhrimun aw halalun fil harami ala qatli saidin faqatalahu fala jaza alaihi fi wajhin wal asah alaihil jaza. Jadi kalau dipaksakan akan ureueng ihram ataupun ureueng haleue nyang dalam tanoh hareuem, berarti poh buruan, maka geupoh buruan karena terpaksa, maka hana bayaran di ateueh gobnyan menurut saboh pendapat, pendapat yang muktamad wajib bayeue. Wa yarji'u bihi alal amir, dan geubayeue, geulakée pulang di ateueh ureueng nyang yue. Jadi dalam arti jeuet lapor bak polisi, jih ka ipaksa lôn poh beureuan ka lôn bayeue, payah ibayeue keu lôn jinoe. Nyoe payah poh laju, takot bèk poh nyan kan. Summa shaidu darbani ahaduhuma ma lahu mislu minan ni'am fi surati wal khalqah ala taqribi fayadmanu bihi wa minhu ma fihi naqlun anis salaf. Fayatba'u qala ta'ala yahkumu bihi dzawa adlin minkum. Kemudian, ka sinan. Nyan murabataha deungon fi ni'amah. Wallahu a'lam bishawab. Ilmu artinya wal ma'al.